Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu, pozdrawiam Was serdecznie. Chcę Wam pokazać kolejną piękną ikonę. Tym razem jest to ikona świętego Łukasza Ewangelisty. Niesamowicie tu jest przedstawiony na tej ikonie. Ikona świętego Łukasza Ewangelisty. Święty Łukaszu Ewangelisto, módl się za nami. Spodobała mi się ta ikona i chciałem Wam ją, drodzy widzowie, pokazać. Niesamowita jest, wygląda pięknie. Drodzy widzowie, miejcie dobry wtorek, dobry nowy dzień i bądźcie zawsze szczęśliwi. Niech wszystkie Wasze marzenia zawsze się spełniają. Życzę Wam tego z całego serca i pozdrawiam serdecznie. Piciu. Pa, pa.